El tema era las vibraciones de las estrellas. ¿Cuál es el motor que hace vibrar unas estrellas y otras no? La manera en la que pueden vibrar dichas estrellas. ¿Cómo podemos observar esas vibraciones que no podemos observar directamente, sino indirectamente? Y todas las dificultades que tenemos en esta observación, muchas de esas producidas por la presencia de nuestra atmósfera, y entonces tuvimos que lanzar satélites para hacer observaciones del espacio. Digo tuvimos, yo no lancé satélites, pero la Agencia Espacial Europea lanzó un satélite, la Agencia Espacial Norteamericana, la NASA, lanzó otro satélite dedicado a esta clase de problemas. Y al final, ¿por qué hacemos esto? ¿Por qué nos damos la pena de hacer todo ese trabajo y hasta de lanzar satélites? ¿Y por qué? Los por qué son muchos, pero uno de los por qué, porque estudiando la vibración de un objeto tenemos informaciones muy valiosas acerca de su estructura. Entonces es una herramienta fundamental para estudiar la estructura de las estrellas.